Ayǐnɔ, Ɖaaví, Kpómɛwútɔ́, Ewunákpówúmawu, Gǔví Anyahɛnnu, Akwɛ́wúzá Kpákún bó tɔ́n kún ɖó hɔn. Yě su ǎ mɛ, mɛ̌ è ka lɛ́ vɔ́ hwe ǎ? Vǐ súnnu kpódó vǐ nyɔ́nu e nyí hɛ̌nnu Kúɖékútɔ́ Hunsú Sɛ́glá tɔn lɛ́ɛ ɔ́, yě wá kplé bó bló nǔ e è nɔ ylɔ́ ɖɔ retrouvailles, kpɔ́jijɛ, bó nɔ kpɔ́ bó jɛ ayǎ. Ɖo azǎn e nyí azǎn 25gɔ́ ɔ́ sun e mɛ mǐ ɖe tɔn ɔ́, e nɔ ylɔ́ ɖɔ 25 janvier 2026. Bɔ fítɛ́ linlɛn xwe énɛ́ ɔ́ tɔn ɔ́, é ka gosín? Comme vous êtes en train de le constater, à un moment donné, nous qui sommes aujourd'hui les enfants de notre papa Hounsou. Hounsou est le fils aîné de Ségla. Nous, nous sommes des enfants directs de Ségla. Nous, les enfants de Ségla, de Hounsou plutôt, nous avons décidé, parce qu'à un moment donné, c'est tout comme si, vous savez, à un moment donné, quand chacun commence à se chercher, on n'a plus à se contacter, à se voir. Alors nous nous sommes dit, n'est-ce pas, nous sommes en train de procréer. Nous avons des enfants, nos enfants ont déjà leurs enfants. Nous sommes devenus des grands-parents, des grands-papas. Et les enfants ne se connaissent pas. Qu'est-ce qu'il faut faire ? Nous nous sommes appelés, nous, les enfants de Hounsou, pour organiser un retrouvaille. Faire tout pour que les enfants, nos enfants, les enfants de nos enfants commencent par se retrouver, se connaître, se mettre ensemble. Ɖo nukɔn mɛ ɔ́, yě wá yi bló kpɛ́dídó sín amǐsa ɖo Igleja Katolíka e nyí Azǒwlísɛ́ tɔn ɔ́. Mǐ kpé wú bó ná xlɛ́ yɛ lɛ́ɛ mi ǎ, ɖó mǐ kpé wú bó yi amǐsa ɔ́ mɛ ǎ. Énɛ́ gúdo ɔ́ lo, yě wá ɖe afɔ lyɛ̌ngbe lyɛ̌ngbe bó wá yi xwé gbe, fí e yě ná ɖu xwe ɔ́ ɖe ɔ́, bó xo ɖɛ bó flín mɛ e ma lɛ́ vɔ́ ɖo fí ɖo hɛ̌nnu ɔ́ mɛ lɛ́ɛ bǐ, bɔ ayǎjijɛ lɛ́ɛ bɛ́. Acɔ́ jɛ yě tawun bɔ cinquième édition élɔ́ ɔ́, é ɖó vo gbingbɔn. É gbɔn vo tawun nú ɖě e è nɔ ɖu ɖ'ayǐ lɛ́ɛ ɔ́, bɔ yědɛɛ ɖésú ɖo ɖiɖɔ nú mǐ wɛ ɖɔ xwe élɔ́ mɛ tɔn ɔ́, é víví bó jɛ acɔ́. J'ai de très bonnes impressions, je suis très fier, très content de me retrouver, de nous retrouver, que nous soyons encore ensemble pour cette cinquième édition. Vous savez, vous voyez le nombre que nous faisons. Et l'harmonie qui se crée déjà en nous, l'entente qu'il y a déjà entre nous. Et les enfants se comprennent davantage, ils se connaissent, ils ont commencé par s'appeler. C'est une fierté pour moi. J'ai un grand sentiment. Je suis très motivé. Je suis même, je dépasse les limites même de mon entendement pour ce qui s'organise désormais. Que cette affaire, nous l'avons commencé toute petite, mais voilà où nous en sommes. Et mes impressions sont au-delà de ce que je pense même. Et ma prière est que pour les fois prochaines, ça s'agrandisse et que ça aille donc de père au fils, au petit-fils, et que ça soit continuel dans les jours, dans les années à venir. Xwe wɛ bɔ mǐ nɔ ɖu ɖo xweta xweta. Atɔ́ɔ́ntɔ́ ɖi ɖu mǐ ɖe égbé, bɔ mǐ ɖe ɖuɖu ɖe Azɔ̌wísɛ́, papá mǐtɔn xwé, bɔ xwe étɔn lɔ, é ɖó vo gbingbɔn. Mǐ ɖu fí ɖé fí ɖé fí ɖé hwɛ̌ cóbó wá fí, amɔ̌ xwe étɔn lɔ é ɖó vo gbingbɔn tawun, bó ná mì ayǎjɛ, ɖó mǐ ɖu tíntɔ́n awetɔ́, atɔntɔ́, ɛnɛtɔ́, atɔ́ɔ́ntɔ́. Ayǎjɛ ɖě ɔ́ ná mì, Mawu mɔ ayǎjɛ lɔ mɔ̌kɔ ɖe xwe ɖě mǐ ɖu lɛ́ɛ bǐ. Ɖó égbé sín azǎn lɔ, é nyí azǎn ɖagbe, bó nyí azǎn ɖé bó ná mì xomɛhunhun, bɔ ɖě mǐ ka wá bó yi amǐsa bó lɛ́ kɔ, nǔ lɛ́ɛ jɛ ɖó ɖě é nɔ nɔ ɖó, bó ná kpakpa xomɛhunhun tíin. Bɔ tɛn énɛ́ mɛ ɔ́, mi ná mɔ nǔ e è nɔ ylɔ́ ɖɔ ayihúndída tɛnmɛ tɛnmɛ, yě ná kan xó byɔ́ mɛ, bó ná ná sin xó ɔ́ tɔn. È kan xó byɔ́ mɛ yɔkpɔ́vú lɛ́ɛ, è kan xó byɔ́ mɛ tɛnmɛ tɛnmɛ lɛ́ɛ bɔ yě ɖɔ xó, bɔ é lɛ́ vɔ́ dó ajɔ yě. Yě ka sixú ɖu xwe bó kplé bó jɛ ayǎ, sans yě ma tunwun nǔ e nyí hɛ̌nnu ɔ́ sín tan ǎ, bɔ yě wá ɖo tan ɔ́ lɛ́ɛ kpin wɛ kpɛɖé, bɔ kléwún mɛ ɔ́, Ɖě mǐ si ɖɔ nú mi ɔ́, mi se. A nyɔ́ tɔ́ towe lɔ sín tɔ́ wɛ a? Ɛ̌n? Bó syɛ́n. Ní a nǎ ylɔ́, a nǎ ɖɔ xó ɖó tɛ́n ɖó lɛ́ɛ nɔ nyí mɔ̌. Jǎni ɔ́. Wɛ jǐ ɖó xɛ nukún jɛ mɛ, é má nyí sa bɔ nukún jɛ kan. É bló ɖɔ hwetanu. Sɛgblá lɔ é má da asi ɖokpó. Awo. Gán ɖě da ɔ́, wɛ nyí asi tɔn nukɔntɔn. Nɔgámu tɔ́ ce nɔ lɔ wɛ nyí Nɔgámu. Bɔ Sɛgblá wá da asi. É wá da Gbětánu gbɔ ná bɔ é kpé awe. Mɛ̌ asi étɔn nukɔntɔn ɔ́ nɔ nyí? Nɔgámu. É ɖɔ wɛ un ɖe ma. Hunyɔ́ wɛ. Nɔgámu, Nɔgámu. Nɔgámu lɔ wɛ ji mɛ̌ kpó mɛ̌ kpó? Wɛ ji Xwévú, bó ji Sɛ́gbé, bó ji Húnzú. Voilà. Bɔ Húnzú nyí vǐ súnnu yi ɖaxó ná Sɛgblá. Dǎn xixo Húnzú lɔ tɔn kpó tɔ́ étɔn kpó lɔ wɛ wá da Gbětánu. Yɛlɛ sín tɔ́. Yɛlɛ sín nɔ. Yɛlɛ sín nɔ plutôt. Voilà. Papa Yɛlɛ sín nɔ. Bɔ fí ɖe tito ɖe nɛ́ wɔ wá ma ɖɔ wá mɔ vǐ ɖokpó nɔ dó nukún, vǐ ɖokpó nɔ jɔ nǎ ján vǐ tɔn lɛ́ɛ ɖe n'i. Donc tukla wá. Tɛn e mɛ jɔwunjɔja lɛ́ɛ ka sukpɔ́ ɖe ɔ́ lo, é nyɔ́ bónú yě ní ná kplɔ́n mɛ. É nyɔ́ bónú yě ní vɔ́ gɔ́ ayi mɛtɔn zé ɖó nǔɖé lɛ́ɛ jí, bɔ ée Papá Hunsu Antoine wá yí xó ɔ́, é ná kplɔ́n, bó kplɔ́n afɔ tɛnmɛ tɛnmɛ ée mɛ e nyí jɔwunjɔja ɖo hɛ̌n énɛ́ nu lɛ́ɛ ɔ́, kpódó jɔwunjɔja ɖěvo ɖě ná ɖo xó élɔ́ se wɛ lɛ́ɛ ɔ́, zɔnlin ɖětɛ́ kpó ɖětɛ́ kpó yě si lɛ́ vɔ́ ɖo zinzin wɛ ayǐhɔ́ngbe ayǐhɔ́ngbe, bɔ nukɔnyiyi ná tíin nú ɖokpó ɖokpónɔ yětɔn lɛ́ɛ ɔ́, é lɛ́ vɔ́ tɛ ɖɛ̌ ɖě lɛ́ɛ jí kléwún. Eya wɛ hɛnmɛ jijɔ é káká, é ma jɛ ɖɔ ɖɔ mǐ ní nɔ gbɛ kpódó tagba kpó, é ma nyí tagba sín. Mǐ ɔ́ ɖu nɔ jikɔ tagba dó ná mǐɖée lɛ́ɛ. Nú ní a nyɔ́ vǐ ɖé sín tɛnmɛ, é gbɛtɔ́ mɔ wě ní a mɔ ɖɔ mɛ jɔ mɛ wɛ. É ma nyí ɖɔ è ɖó kwɛ́, bó bɛ́ kwɛ́ ɖó xɔ mɛ, kwɛ́ sí e wɛ nyí ɖɔ mɛ jɔ mɛ. Ní a tɔ́jú vǐ ɖé ɖokpó vǐ ɖé ɖo xɔ towe mɛ, mǐ nɔ bɛ́ azɔ̌ bɔ a ba kwɛ́ kpɔ́n mɛ ɖé kɔn. Tí ma zɔn jɛ bɔ a ɖɔ yɛ kɛ ná mɔ kpɔ́n ko ɖe mɛ ɖé kɔn. So ja é ɖe xá dó ɖo ní akwɛ́ ma mɔ. Ní énɛ́ lɛ́ɛ tɔ́n mɛ bɔ a mɔ kwɛ́ xó dó mɛ ɖé kɔn ɖé mɔ wɛ ná nɔ mɛ jɔ mɛ. A nǎ nɔ dlɔ́ ɖɔ kwɛ́ wa mɛ ya ɖɔ kwɛ́ ma tɛ xɔ. Donc, un zé mǐɖée ylɔ́ ɖɔ, zé mǐɖée ylɔ́ ɖɔ mǐtɔn. Ní ma nɔ ɖɔ mǐ ɖo kanbyɔ́ kpé. Mǐ ka bú dodó ɖo mɛ e mǐ azɔ̌ kanbyɔ́ bɔ é ná ɖɔ xó ɖɔ xó ná mǐ, bó ná ɖe mǐ ɖó ayǐ wɛ mǐ ɖɔ. Má nyí ɖɔ kanbyɔ́ hagbɛ aɖusí amyɔ kpowun. Mǐ ná jí ayi ée mǐ ná tɔ́jú mǐɖée. Wɛ ma nyí tukla nú mǐ zé gbɛ kpódó yɛ̌yi kpó gbɛ ná nɔ kpé yɛ̌yi kpó. Mi ná mɔ tɛn énɛ́ mɛ ɖésú ɔ́, mɛ e nyí xɔ́ntɔn, mɛ e nyí bó sɛkpɔ́ mɛ, bó sɛkpɔ́ yě lɛ́ɛ ɔ́, yě lɛ́ vɔ́ wá nɔ kpɔ́ kpódó yě kpó. Bɔ è ka ɖo cinquième édition ɖɔ wɛ ɔ́ lo, tito wɛ nɔ zɔ́n bɔ tito ɖé nɔ jɛ acɔ́. Xó mɛ ɖě ɔ́ tɔn sise kpódó tán kpɛɖé mimɔ bó yi nǔ e è nɔ ylɔ́ ɖɔ kplé lɛ́ɛ ɖokpó ɖokpó ɔ́, é wɛ zɔ́n bɔ tito lɛ́ɛ nɔ jɛ acɔ́. Bɔ ɖo tɛn énɛ́ mɛ ɔ́, yě wá vɛ mɛ e nyí nɔví yětɔn lɛ́ɛ bǐ sésé, ɖɔ hweɖěvo lɛ́ɛ nu ɔ́, mɛ ɖokpó ɖokpó ní nɔ tɛ́nkpɔ́n bó nɔ́ mɔ hwenu kpɛɖé nú tito lɛ́ɛ, bónú xwe ɖě bɔ ɖ'é wú lɛ́ɛ ɔ́, é ná lɛ́ vɔ́ jɛ acɔ́ hú xwe élɔ́ mɛ tɔn lɛ́ɛ. Xwehwan ɖě un ɖó din bó ná nyi sɛ́ dó vǐ ɖé gbɔ nyí Hunsu sín vǐ sín vǐví lɛ́ɛ bǐ kpatákli wɛ nyí wǎn yíyí kpódó gbenɔkpɔ́ kpó. Ɖó wǎn yíyí kpó gbenɔkpɔ́ kpó tíin, nǔ ɖě kpo lɛ́ɛ bǐ nɔ nyɔ́. Bɔ ná bǐ byɔ́ nɔví ce, mlawó ce, tɔ́ ce, ɖě kpo ɖo gǒdo ce lɛ́ɛ ɖɔ xwe élɔ́ ɖě mǐ ɖu, mǐ ní vɔ́ dó gǎn alɔkpa vo ná kanxixo nukɔnyiyi hwɛndo Hunsu sín kɔ́ ɔ́ jí tɔn. Énɛ́ é ná jɛ acɔ́, ɖó nɛ́ nukɔnyiyi tíin ɖo Hunsu sín kɔ́ ɔ́ jí, è nǎ mɔ mǐ ɔ́ zun, bó kanbyɔ́ ɖɔ Hunsu sín kúnkan ján wɛ élɔ́ lɛ́ɛ. Gbehwan ɖě un ɖó din bó ná nyi xlɛ́ ɖɔ è ní zé lɔ̌vɛ́, ní ɖɔ hleníɔ́ sín azǎn kpé, afɔ ní nɔ sɔgbe, ní è ɖɔ fí lě hleníɔ́ ɖe, mǐ ní nɔ ɖe sɔ́n tán matín mǐtɔn lɔ mɛ, bó nɔ tɛ́nkpɔ́n bó nɔ wá kú hleníɔ́ mlɔ ɖu ganmɛ ɖé, é ɖu gbá wɛ nyí ganxixo 2, mǐ ko fó hleníɔ́, bɔ afɔ sɔgbe mǐ bló hleníɔ́, mɛ kpó zɔ́ nɔ gba dó. Sun ɖokpó gbɔn wɛ nyí hleníɔ́. Yě ní nɔ tɛ́nkpɔ́n afɔ ní nɔ sɔgbe mǐ ní nɔ bló hleníɔ́. Ɖó hleníɔ́ lɔ bíbló mɛ, wú tito ɖě kpo lɛ́ɛ nɔ ɖe nǔ wa ɖe, bɔ mǐ nɔ nǔ lɛ́ɛ káká káká káká. Bɔ égbé sín azǎn mǐ ɖe tito káká din bɔ azǎn wá nyí azǎn égbé tɔn bó zé mǐ su bó jɛ acɔ́. L'école n'est qu'une partie de la vie. On n'a pas besoin d'aller à l'école pour être un sage expérimenté. Votre question me réfère tout à l'heure à ce que mon grand frère Antoine Segla a dit. S'il faut le dire, c'est lui d'ailleurs, à travers ses conseils, ses dits, ses propos, ses comportements, sincèrement, ils arrivent à nous mettre ensemble, à nous réunir, à donner, à parler. Il ne se fâche pas, quelle que soit la situation. Il est le moteur. C'est lui qui active. C'est lui qui est flamme dans le jeu, qui nous remonte. Hein ? Donc, si j'ai quelque chose à dire, c'est de demander aux enfants de toujours se référer à ces beaux conseils-là, de voir comment leurs parents, leur père que nous sommes se comportent, ce qu'on leur conseille, ce qu'on leur dit là, que cela soit gravé dans leur tête et qu'ils fassent leur lecture dans leur comportement pour que cela aille beaucoup plus d'avance, d'année en année, pour que leurs enfants continuent toujours d'en jouir et d'en parler de ces fêtes. Bɔ mǐ ná ɖɔ nú mɛ e nyí Hunsu kpódó Sɛ́glá kpó sín vǐ lɛ́ɛ ɖɔ ɛɛn, acɔ́ jɛ mi, bɔ ɖěe mi mɔ gbɔn xwe élɔ́ mɛ tɔn ɔ́, é jɛ acɔ́. Bó ka lɛ́ vɔ́ dó gbe nú mɛ e nyí titotɔ́ xwe élɔ́ mɛ tɔn lɛ́ɛ. Mi ná lɛ́ vɔ́ to ée ná bɔ ɖ'é wú lɛ́ɛ, bɔ é ná lɛ́ vɔ́ jɛ acɔ́ hú mɔ̌.